Opisyalen ang naglukat ti PGA Sports Fest iti panangidaulo ni Governor Takit Bersamin kas pasete selebrasyon di may kasangagasut 25 anibersaryo ti civil service nga daan tema bawat kawani, lingkod bayani, puso dangal at galing para sa bayan. Nabingay dagiti departamento ken empleyado iti 5 a grupo ngagbabalubal ti naduma-duma nga sports discipline pakairamanan ti basketball, volleyball, table tennis, chess, Scrabble, Games of the General, ken Bogle. Gagem aktibidad ang mapapigsa ti panagkaykaysa, mapagtaginayon ti nasayat a panagkakadua, ken mangtulong amang forma ti Unified Agency Workforce. Today marks more than just the start of series of games. It marks a celebration of unity, discipline, and spirit of healthy competition. Sports teach us a valuable lesson, the power of teamwork, the importance of perseverance, and the sportsmanship of both victory and defeat. Karaman pa iti kompetisyon, tiyel kada teams. Agpaot ti Sports Fest ti talong nga aldaw. Kalaksidan ti trophy ken medalya, 50,000 pesos ti cash prize ti overall champion, 40,000 ti first runner-up, idinto 30,000 pesos ti second runner-up, 20,000 pesos para ti third runner-up, ken 10,000 pesos ti fourth runner-up. Kitipintas unay nga makaayam kami out of our routinary work as government employees. Ito yung makita nga there is a balance of work, sports, tijay. Tapno at least makita mi nga maka-join kami ti kakastoy nga banbanan para iti anniversary ti Philippine Service. Babaen iti oath of sportsmanship. Dagiti opisyal ken empleyado ti PGA ti nagsapata a mapagtalinaed ken maipakat ti sportsmanship iti unos ti talong aldaw nga Sports Fest. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.